Это мечеть Айвасиль Джамисы. Ее 30-метровый минарет возвышается над поселком и виден издалека. Мечеть – одна из трех существовавших в селе Айвасиль и единственная ныне действующая. Bu cami 1840 senesi qurulğan cami. Mında, bu köyde üç tane cami bar edi. Aşağı maale camisi, Orta maale ve Yuqarı maale bar edi. Bu şimdi Aşağı maale camisi, bu bizi sürgün etken soñ, 1944 senesi, ondan soñ bunı klub yapqan ediler. Klub olğanı içün qaldı bu cami. В 90-е годы здание мечети вернули местным мусульманам, но только спустя много лет они смогли приступить к восстановлению культового сооружения. 2013 senesi mında Ayvasılda yaşayan bu Sarılar, Tumbalar degen bir qorantalar, işte, yardım eteyik dediler camiye. Olar başladılar yardım etmeye bize. Ve 13 senesi biz başladıq, rametli Halil aka, işte, Abdül aka, olar episi keçindiler, Alla ramet eylesin. İşte, soñ başqa cemaatlar da qoşuldı. Bayağı işler yapıldı edi, mana, Caydepa, işte, o 30 biñ dollar bergen edi, biz minareyi qurdıq. Мечеть восстанавливали общими усилиями. Кроме молельного зала, здесь есть классы для занятий и небольшая комната для путников. Bu eki qatlı edi evel, eki qatlı cami edi o. Şimdi endi bir qatlı oldı. Yuqarıdaki qatını dağıttılar işte o vaqıtte tahtadan yapılmış edi. Minaresi de buraya degil edi, minaresi çıqar edi oraya. Eger anda yapacaq olsaq, yolça qalacaq o. Duvarları mana plâki taştan yapılmış, anda tsement de yoq, mana o qalınlığı anda bir metre. В планах местных мусульман облагородить двор и построить абдесхане помещение для омовений. Но уже сейчас Айвасиль Джамисы – настоящее украшение и символ поселка. Пять раз в день здесь звучит эзан, призывая мусульман к молитве.